Kananga mukeda sia wacha aki finished ne museo anasanda muno tusome ibando alafu na Biblia ibuku ni tha Malaki pende tonzeo muno ibuku ni tha Malaki pende tonzeo na walilo museo andiko Ngai measiata o musawa 10 biasiate kilungu chambe na musawa 10 na 11 chapter 1 andiko Ngai measiata o kethe wave umwe kati wenu ubinga miomo nikana mwika tone kububa mwaki yulu wa kithembeo chakwa mana ndikwende waninywe ona ndiketikela ndembo ikoko ni kwenu yasia uyoba wanguthu nundu kuma suwa ya uma ona kubika yathoa sitwa yakwa ithi wa inene kati wa andu mamba ingi na kila bandu ubani na ndembo ndeu ni thembe wa sitwa yakwa nundu sitwa yakwa ithi wa inene kati wa andu mamba ingi yasia uyoba wanguthu Ngai ndathime ndeto ciake amen ndeto hii siandikiwe andu wa Malaki ndeze kana ni thetu kuandikiwa andike andu maibinda thao yake andu maibinda thake mema na buthi yake thembe uchanga imuno athembi ukasa kwethia ni nyama leo sovea mesa ya mwie pepe kindu kiata wa mesa ya mwie wala bomba wake moto cha kila muthenya fresh be wa Yehova tolili kanyowa kana Yehova no mama ndhe ambe Yehova nda na mavanda ni munenga ambe okuyana onangetha ni wo manengete kuni betha wabeke moto be wa Yehova imoto 12 paumbe wa Yehova asaiti yau nimethia wana kuthemba ndembo cia uvibwa na ni mana mwete ndembo sike kema mbunzu ndwau kana sio na mathina meke babukani na yu Yehova yasia kondo ni muvucha ndembo yakwa na mesa yakwa sitwa thakwa ni mu vibuthia muno kana kuthiuma inde sitwa thakwa titha kuumwa katikate wa imbai yasia nondo suwa leuma ona kubika yathoa ni thithia wa thi nene kana Ngai enotoni wa kunene vya sitwa thake katikate wa andu mambai ingi ona inywe alamwe na isitwa alama thenengi wetho ona mukalea kuthinenga ndaya kwa kubuthia thikalu indi kuyamba ini laingi maimwete mathete obani na ndembo ndeu ai emete ome andu mamba ingi sitwani thiu tha Yehova ula wi thayo hata we Yehova teto hii ni kisevata umundi sevata nondo twelolilikana ondo wambe kithembe ni kinene bandu bonengwa ndai ati wende nondo ni bonga iwe ona ko Ngai eva kila bandu kithembe ni bo twenda na ilikosito twi byangula kana kuthesia nikenda wese kutha tuna kumona Ngai kumuthukuma Ngai na kumuthaitha Ngai twina ngontheu nondo ende thoni asani cia muno lakini nito manthia wo theu bandu basio bakuthi kumumantha Yehova na nibo tuona weke wana isi tutombula hata we Yehova ondo wake lutu mandeto isi baka enondo wa Muvango la watu eteko ando mambai inge ni tola wa kana Mutwaano ndwa uma kwa mundu Mutwaano umie kwa Ngai na nondo wake wa mumonda watu nenge Mutwaano onato kule dhatu ya yuti tuyakamba kana tuyandu mambai yonaiva nendo ndo usonge atweka paibandu mandikoni manga yandu meko wa mali ule malusi anagoma isini twaliola ondo tasasia Mutwaano la mwete kuluno la wa kanisani lakini bindani za maniwa ma Yesu Mutwaano ndo alula wanondo Yehova no taite Mutwaano yamba iseva sionde nisu niki utaite mutu niki Yehova utaite Mutwaano utaya nondo
mwiya wake ola wanenge atamu na eva wayati ende imukamikili ende vina na muyongeleka na mundu asu manengi wembaisi onde nandu toneka wate Mutwaano mundu andu maikongeleka na namba 2 ende ndikakilwa chao vina kuyoba no twathimie metwanile yake bavukanyo metala yake bavukanyo aye kuyo mesio akamba meosio ona asungo mesio na nye payu balani vikite nini vingi sika muno ilandu kwethwa na Mutwaano kwena ngewasia ndeo ngewasia na njo mobwa ngewasia ndeo ngewasia siangasia na bado tuthiki halusi kote uhiwa mbesa mbingi kote siana ngeka mbesa isu mundu mbe wangai sondeni chao ni Mutwaano ende kuthu chovo mwiya wa serikali niwe tekeleze tiona Mutwaano wakithio mundu tina wakwete ndeo ni mwalothi kwa DC na mwenengo certificate ni tetavaza ni tetengesa wa undondo na kuwa lolosi hata wandu mekanisa tha lani thukuma wese kwethe ya kwanza imo kanela ingi mina vata wa kuthinika muno mathiki acia zembi ingi nyinaona chathe cha ndeo nikitoweti toke tothe yathani kwacia twacie na watu mangi maungamia we no mwetekela alange mepa ni mwamona aya ni mume mukenda na aza tobole na muthika hata nondo mbona ndeo undo twetha tushika ayu tiwo twashika hata nondo kigamba chatene uwethe wa uthaithi mundu mwene wethe aba obo cho wende na be kweta ne kindu kiketa wakondo wa nau cho wende uno weka wa ku kwa mukamba na Mutwaano wai uthaithi ani tuno utweke uthaithi nondo we yonde on mabasa mita banasia kwa ya ndina toza bindu kindu chose kacha wetekelo na yikile akwetekele kambe wanga ineke nyengoni akwa na asianye teka nondo ando omukuwa nondo ni mendete mithinzio ya lusi athandu ni metikela tutheana yathape kwase tuyasia na watu manundu ni twitangasa oni twithikata watu mani tuimea we no mwetikela we nesa yimbe wachao kanisa na kono mwetikela zi alangi tuthiye thona iso alangi mokita bako kusiana metho mo na mukenda na zi na mukeka na zi haya mbete meke wala masama mama mesa ya muye alama sama mesa ya muye ni mongo nele kwase la kindo ba asi menu na nasu na madai wanu komo cho wende ko kwa dhoni ko kwa komo na mediklana gitabanya na madhikara adani visa ikuniwe leo adani misongele kusonge wende leo adakwe wadi wende no dai dhikara zende anondo Muvango hu ubwa ikalu ibalanga iwe asafio Yesu Kristo ko enene teuni kenani muthanga semunyo nde vandu ni watu motaye Yehova na muyathembi pamwe na kwa ndo ni weba na kwanza nyewe mwezo samwe tweka thembi ndo mbona chama no musinusu muthembi munene ngaleno na chama nyolonge muthembi munene ngaleba ondo wa mwiya machamani pamwe na langi twevoto kusie tweti indembo ndeu kwa Yehova tutikane na nyetu na muswani omeote makwenda meote na kwenza na kweote pa iva tatu yote thia Muvango wanga ini nde yuswe na tuimikilia vina na undu wekeke hata ewe Yehova nondo na itoto avuthia Mutwaano kwange kuyanza mo utaiya tukitumi yobo kwasia ndio ndeni koma nikesero za kwa nidita ya mbaye ni seva sionde ondowe bata na yuto yikale tumakinikite tembe wanga yola wethayo atwenza amani yake tunengenza maino ndaya tubothe tutongea muvya mwiye nondo ota wande tuthaku nondo ndo twalika ona kauti kanisani ni uomba no wandu maku meanesia mwiya waku munene wako mioso siande na kumikilia bina na twithio ndetwe na wajibu waku siagesia ondo ubike kuyania nikana Yehova ela tukenuka nziawa no siatiwa nondo kuoni kwa kuikwenda kwako kinyala we mwene uyoka Muvango su utileke ninaboya uima ninaboya useo ninaboya utheu nikena Muvango o tuzitikilana nondo ba Yehova pe elina tatu mathonokete etikili ondo onde twa ba ko onde onetuni wetha wi mwobe
na bati chobo kitono ketekela ke ko baba na to ada sasionde yobo na itu ni simbo sida sindasie onadha ni kuthokeana twithokeana batendo ni ondo ni twabingwa mwanosu tewa na wikatha athima undu wothe ula wiba na ithi wana itu twenda uwe wako wana wao nena na kuswania na itu abothe sitwane za Yesu Kristo. Amen. Nathima muno. En la situación, su bien que